Arnór áfram, áfram höndu sigurgangann, hvernig, hvernig horfði þessi leikur svona við þér og markinu? Bara erfið leikur eins og allir að leikir, Víkingur verður flott lið og við byggumst við hörpi leik og fengum allir leik. En þið voru svona einhvern veginn samt alltaf með þetta þrátt fyrir að þeir voru ekkert að gera ykkur lífið öll? Nei, þeir voru bara, þeir ætla ekki að leika okkar stinga sig að sem að segja kannski hvernig deildin er líka, hún er svolítið sterk og jöfn, það getur allir þeim við alla og maður þarf að tónu um út í hverju sem er og Víkingur verður bara flottir og við vorum bara að hefða tvö mjög komstig. Hvað fannst þér þið hafa svona frammiður Víkingana þegar allt kom til alls? Þetta datt bara okkar megin, við vorum svona, við vorum að fljóta vel í sínaðanlega sem er betur enn í sínaðanlega og það var bara, við vinnum bara, við veit ekki hvernig út skýrða maður fylltist eiginlega bara óhug hérna þegar þú fegst högg undir lokleksis, maður heyrði smellin í gólfinu, er allt í lagi með? Já, smá högg, það er last. Ekkert sem við þurfum að gera fyrir næsta leiki? Ekki staðan núna allan, það var ekki fínt og ef við horfum á svo töfluna fullt úr stig áfram, þetta lítur alltaf rosalega vel út en menn væntanlega vil ekki fara fram á sjónum sér? Ég er bara fjóðleiki búnir, það er bara 23 eftir við höfum mjög erfiðar útileik á mánudaginn á móti IBF við höfum bara að reynda okkur undir það, við höfum bara eitthvað leik til að vinna.